Marayda banggi po sa Indogabos mga paraan tabay. Sa pangarampukan sa muyang founding chair, the late Sir George Bayona. Siyempre sa pangaran ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, si Sir EVP and Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon, sa pangaran kasamuyang Vice President man for Network Programming, VP Henry Maceda, kami po minapaabot na naman yung pagrespeto sa salambang miyembro ka na sosyudad asin kan pamilya. Kasabay dyan ang paglaom, nasa na po yaom kita sa ligtas ng sitwasyon, nakapag-andam na po, nakapag-preparar, ipadagos na nananarig, asin nakikimaherak sa mahal na Diyos na isalbar kita sa peligro darakan Super Typhoon Uwan. Sa luwas makasabay taman dyan na Mega Force Patrol sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jimmy. Kasabay si kumpadreng Jomar Bien, Pading Al Armario, and siyempre si Joshua Bino. Si Angel, boda si Karen, medyo may pinagmamati-mati ano. Sa Manibela si Henry Mata. Siyempre sa pangaran man kang samuyang admin sa panginot ni Madam Shirley Dilumen.
Madam Muriel. Siyempre sa lado technical sa panginot po ni Chief Tech Ramir Tanay. Ang kapartner man niya tuon yan si Pading Nal Baldo. Pangaran man ni June Napolis, Tatanems Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom yaon dyan si News Director Mardeland. Yaon dyan ang 97.1 OK FM Legazpi. Sa panginot po ni SM Sugar Asukar. Yaon man dyan si Josa KZ, Dalog Dog Jason, Kapa Morgan, siyempre, ang satuyang amigo man dyan, Don Emilio Nario, si Tata Boomer. Sa pangaraman kan sa indang Tech Department sa panginot ni Chief Adrian Rivero, si Tata Romar, Namilyana, asin si Dante Melgar. Dumanman sa Tabaco City, nakasimulcast kita sa 106.9 WGB-FM. Sa men and women po kang 106.9 WGB-FM Tabaco City. Sa panginot ni Sir Dex Velez. Maray na banggi dyan tabi sa Indogaboz. Sa technical control man dyan, si Tata Bes, siniba pa niya tong tropa dyan sa 106.9 sa Globe. Pwede man tabi duman sa sakuyang Facebook, sakuyang messenger account, hanapon lang nindo Pio Fernandez, pwede man dyan Pio Fernandez. And sa sakuyang Viber, hanapon lang nindo Pio Fernandez. O pwede man tabi dyan sa comment section kan sa muyang broadcast online and DZGB News Online. Maray na banggi po sa Tuya Gaboz. Sana po yaraon man kamo dyan tabi Maray na banggi kay Sir Rondon Ricafort and kay Kinatawan Mama Mila Bal, kay Sir Renan de los Reyes, si Jerome Nallarena, maray na banggi, si Sir Andy Marbella, pero diretso na tabi kita kan sa tuyang pag-iriba-iba tabi and we hope na yaon na po kita dyan sa ligtas na lugar tabi and nagsusunod sa kunyan sa abiso kan sa tuyang otoridad at nganing day kita mamugtak sa peligro 599 nagmamati si 599. Good evening tabi. Bagyo tabi, Sir Pio, mag-aga man kami magmati kan sa indong programa digdi sa Puting Daga. O ngani nagpakro kami nin batag, tanganing day kami piruton. Yan. Day pala nakakapirot pag pinakrom batag ang pigakaon tabi, yan. Sa mga taga Puting Daga, maray na banggi tabi dyan sa Indo. Yan medyo tuninong paan sa tuyang panahon and taod-taod na alas 11, tiba pasado alas 11, kunyang kita diyan sa latest kan kamugtakan po kan bagyong si Uwan na. Good evening, ma'am. Si Pio Fernandez po kan DCGB. Apo, good evening po. Who's on the line po, ma'am? Hello, si Ma'am Alexis po. Si Hello? Napuputol-putol. Hello, ma'am. Hello?
Yes, ma'am. Si Pio Fernandez po ito, ma'am. May we no post on the line po, ma'am? Si Alexis Ay, Weaver po. ay, ma'am Alexis. Maray na banggit tabi. Si Pio po ini. Kanay put you on air tabi. Mag-uro istorya lamang tabi kita. Kan na ining bagyong si Kwan, si Uwan tabi. Opo, sige po. Sige po. Mga tugang si ma'am Alexis Roy Vivar. Kan pag-asa Legazpi. Mas maray na po ito na mantang may lead time pa kita. Naiintindihan niya to. Ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya po si Madam Alexis na Roy Vivar. Ma'am Alexis, we're just curious enough tabi, bako man sa pigahagad ta na subagyo mag-abot na, why kalmada kita digdi tabi sa kunyan, sa satuyang lugar ngunyan as of 10:16 p.m. Nata po ta medyo kalmada kita tabi. Opo, bali po in terms of sa pag-uran kung wala pa kitang namamatian ngunyan, bali ang pinaka nauuranan ngunyan itong rain bands ni Bagyong Uwan is dito pa lang sa may Eastern Visayas, no. Kumbaga ina-expect naman na sa mga sunod na oras habang rani itong si Uwan digdi sa Bicol region ay mamamatian na yung mga pag-uran. Possibly sa early morning hanggang sa aga. Sa agang-aga yung pag-ulan, no? Mhm. So, sa early morning, sa agang-aga, ang pag-uuran na daranakan na bagyong Uwan tabi, Ma'am Alexis, po? Opo. Okay. Now, jumping off sa arog ka na sitwasyon, ang reference point niya to is Legazpi. Mga pirang kilometro pa ang distansya ta bago kita makaabot duman sa perimeter kan bagyong si Uwan, taking in consideration na nagkapirang lugar digdi sa Albay, nasa signal number 3 na tabi. Not from the eye pero duman sa perimeter tabi. Mga pirang distansya, more or less lang tabi, approximation lang po. Opo, bali sa ngunyan po actually tig sukol mi habang tigahapot nyo. Digdi sa Legazpi, so outer rain bands kinsaan mas likely ay magpapauran is nasa 150 kilometers more or less itong Legazpi from dito so makapal na ulap. Oh, yun. So 150 kilometros sa sana ang rayo ta duman sa kumbaga sa Linderos, sa outer rain bands kan sa periphery kan bagyong si Uwan. Opo. Okay. Now, sunod pa ta may mga paraan tabay man kita sa Catanduanes. Catanduanes ang kuan ngunyan. Mga more or less na magkataning man sa nabaga, pira ang distansya na kang Catanduanes duman man sa outer periphery kan bagyong Uwan tabi. So kung sa Catanduanes po ang reference point, no, ay ang distance nito dito sa medyo orano na parte kang bagyo is mga 160 kilometers, no? So hindi man masyadong harayo sa distansya din kung digdi sa Legazpi ang reference. Very good. So, diit na diferensya, Yan. Opo. Kumbaga, 150 kilometers digdi sa Legazpi, 160 sa Catanduanes, bago kita dumuot na duman sa, kumbaga, sa bumper kaining bagyong bako pa sa lawas, sa bumper pa sana. Opo. Yan. Po. Now, taking in consideration yan, na speed na yan, boda direction, mga maagang ngani talaga sa pwedeng tumama, na pag-uran-uran, po? Opo, pero expect naman niya na itong this early morning ay possible na igwan na mas kalat-kalat na mga pag-uran. Okay. Now, so Catanduanes muna tabi, tagari iso enot na makaka-experience kan pag-uran-uran tabi, Mama Alexis, tama po ba? Opo. Oho. Why mainot sinda na masarayo 160 sinda, kita 150 kilometers away? Actually, dahil po yan dito sa concentration nitong maibog na clouds, no? Hindi man siya kasi yung buong bagyo is nakaspread yung mga makapal na ulap. May mga part kung saan na
doon makapal yung ulap, doon yung mas likely na maulan. So sa ngunyan tabi, sa characteristics kang bagyong uwan ngunyan, sa inpo nakakonsentrar so makusog na volume kan uran sa inutan, sa wala, sa tuo o sa likod. Sa medyo western part po, ang medyo southwestern part Ayun. ng bagyo. Southwest. So sa baba na porsyon sa wala na parte sa baba na porsyon sa wala. Opo. Yan, kung na-imagine so sarong bilog na dakula na donut sa left side, lower left side portion, yaon so konsentrasyon kan makusog na pag-uran. Ano po? Opo. Yan, oho. So gustong sabihon tabi, kwan sa gura no so kadakula nga ikan bagyo, so kadakulaan nyo, so kabilugan yung diameter. Opo, bale ining bagyo ay may 800 kilometers na radius, so 1,600 yung kabuuan niya. Yan, oho. So dakulaon na maray covered halos bilog na Bicol ano paghiro kaan pa itaas digi sa to. Opo, bale pag ito ay nag-agi dito sa may Harani sa Catanduanes ay talagang sakop ang Bicol region. Yan. Pag-agi kaan diyan sa may Catanduanes, ari na lugar an medyo makakalaog din hurhararum sa lawas kan bagyo na harani sa mata. Anong lugar sa Bicol tabi? Opo, bale kung sa specific sa Catanduanes, sa estimate na to dito sa forecast track no pinakaharani itong dito sa may Viga, between Viga and Gigmoto. Nako, northeastern portion yan. Opo. Harani sinda sa mata, gustong sabihin sa may eyewall lang. Opo, sa ating forecast nga po ay possible na itong sugilid lang ng eye mismo ay mag-hit dito sa may Catanduanes. So technically daiman po ito masabing naglandfall kasi dapat yung center mismo ang tumama para masabi natin na ito ay naglandfall. Okay, ma-zero in ko na kita sa Catanduanes ta iyon medyo kwan ngunyan ano po nasa sentro. Kumo dai maagi suay sa inda nasa eyewall lang sinda. Anong klasing panahon ang ma-experience ninda kaiyan and when po mga anong oras? Opo, bali actually dito nga po pinakamalakas yung hangin dito sa eyeball, yung gilid nitong mata. Kasi dito pinakamabilis yung wind speed. So ma-expect po natin na talagang yung hangin na dala nito ay yung lakas ng hangin ay malakas no dito sa Catanduanes. Kasi yung gitna baga ng bagyo po ay yung mata ay kalmado pero yung palibot nun andun yung lakas niya. Wow. Mga noarin tabi yan ng mga what time more or less po tabi? Opo, yun po more or less bukas po mga between 7 to 9 a.m. no. Taking in consideration yung current direction ng speed kan bagyong uwan. Opo, yung sa latest natin na movement niya. Yun. Pero sa speed niya nga ni Ma'am Alexis? So speed niya po is nasa 150 kilometers per hour. And since tiga-expect man natin na Ma'am Alexis, sorry to cut you. Yung hindi po yung fuerza but yung speed niya, yung hero niya po. Okay. 30 kilometers per hour po. So taking in consideration 30 kilometers per hour, mga pirang minuto kusuon itong naunambitan mong lugar sa may sa Catanduanes, diyan sa may eyewall, mga pirang oras hinda makaka-experience kan arog ka nakusog ning paros. Opo, kung ma-maintain niya yung itong ganitong speed upon sa pag-agi digdi sa may Catanduanes, possible mga 2 to 3 hours. Naku. Sa 2 to 3 hours na yan, duro diretso yan tabing doonin paros ko muna sa eyewall sinda? Opo, kaya mas maigi sana kung mas makaskason itong bagyo mag-agi, at least kung may destruction man itong dala,
nitong paros pati yung pag-uran ay mabilis lang din Oo. lilipas kesa Oo. yung pag nahalo-halo yan edi talagang Iyo. o ano dyan sa Catanduanes, distroso Mm-mm. itong We, bagyo. we can just imagine the strongest portion kan na winds kan bagyo is dyan sa eye wall. Maagi duman sa mga higmoto no northeastern portion kang kunyan kang Catanduanes. Opo. Mga 2 to 3 hours. Opo. Dahil- Kaya sana po medyo magkaskas siya o ma-maintain niya ang ganyan. Yung dahil siya bagal. Okay. Now, daing puro pundo, ang daining lal period yan. Ta, kung maagi sumata, may lal. Iyan daing lal, duro diretso yan. Ano? Opo. Naku, matindi. Now, okay, so that's insofar as Catanduanes is concerned. Ano po? Digdi na Opo. kita sa Albay Tabi, piraman ng distansya ta sa eye wall and mga nuarin man po yan Tabi. Opo, balikan distance digdi sa Legazpi habang nag-aagi nga itong si Uwan, no, i-estimate ta po Opo. sa ano na. Sige Tabi. Tanad establish ta na so sa Catanduanes, nako papadingnal. Di pisilito duman maaga sa may eye wall higmoto and kataraning na lugar. O Legazpi naman ang pag-urulayan ta, kung piraman ang distansya ta sa kunyan, sa Icon bagyong ining uwan, nuarin ta iyan pwedeng ma-experiensyahan. O tanaputol na, sukol ko medyo haralawig na pa gridayal kita kay Ma'am Alexis. Yan, medyo naputol lang kaya yung call ta sa 5-minute na call yun, nagri-ring. Opo, sige po, naputol lang po kaya yung call ko Tabi, Ma'am Alexis. Ano po? Opo. Sige po. So, any estimate Tabi dyan, Ma'am Alexis? Legazpi is concerned, compare ang distansya ta sa eye of the storm. Ano rin po yan? Opo, bali kung itong si Uwan, no, is nasa digdi na, so sa aga, di sa may Catanduanes, between 100 to 110 kilometers no ang rayo. So considering itong ganitong distance ay medyo hindi naman din ganun kalayo. So i-expect na po digdi sa Legazpi na talagang makusugod man din ang paros. Kindly qualify, Ma'am Alexis, 100 to 150 kilometers kita inside the typhoon or away from the eye kan typhoon? Bale, away from the eye po. Oh, yun. So, more or less 100 to 150 kilometers kita away from the eye. Di nasa katahawan kita more or less kan bagyo. Ining Legazpi man Tabi, Opo. When would that be? And mga anong oras Tabi, more or less? Opo, more or less sa aga po na mga 8 a.m. no. So, nasa estimate 8 a.m. to 10 a.m. Okay. Now we qualify para sa mga listeners niya to na this is subject to change, sudden or abrupt, depende sa sitwasyon kan panahon diyan sa kaitaasan, po? Opo. Okay. So mga pirang oras man kita kaan makaka-experience ning arog kaya na klase ning panahon, Legazpi is concerned, and mga pirang puwersa kamparos ang ma-experience ang Tabi, over. Opo, bali kung hiningon ka po sa ating weather advisory, no, possible itong sa mga pag-uuran na ma-accumulate na more than 200 millimeters hanggang sa aga na hapon. Uran iyan. Super sa kamparos Tabi, mga pira, more or less. Opo, kang wind speed na ito ay lalaoman tang ma-experience ito sa aga na banggi. Mga pira po so puwersa niyang ma-experiencehan ta. Opo, kung mag-intensify itong si Bagyong Uwan as super typhoon, ay expecta na between 118 to 184 kilometers per hour. Naku, kung mag-intensify, po?
Opo. Sa ngunyan, anong classification niya, tabi, Ma'am Alexis, tabi? Sa ngunyan po ay typhoon category itong si Uwan. So, 1 degree lower sa pagiging super typhoon. Opo. Okay. So, what are the chances? 1:10 na scale na maging super typhoon ini? Sa ngunyan po, siguro mga nasa 7, no? Nako. Ano ang... Dahil favorable ang environment nito kung ngunyan si Uwan. Now, sa kadakulaan ka ining lawas niya na almost 1,000 kilometers more or less, tabi, Ma'am Alexis, ano? Opo. Oo. Magkibrada man yan, magbaba ng diit, magtaas ng diit, pero may sakob ang kabikulan. Opo. Yan man po ang Opo. pirmi na mong tataram na maski daiman talagang direct hit, no, ang hindi sa Albay or sa Bicol region or any part, no, ay talagang mati man gila yon ang mga pag-uran asin kan pagpugso ng hangin na dala nito ni Uwan. Now, balikan ta ito, kung dai magbago ang configuration kan bagyong ini, so konsentrasyon kan todong uran, lower left portion kan bagyo. So gustong sabihin, pag itaas kan bagyo, pahali na, dispwes pa sa oras na kusog na gulpi, tabi. Opo. Oh, okay. So iyo man sa natabi yan, Ma'am Alexis, kunya natalis na igwa ka pang gustong idagdag, madangog po tabi kami. Opo, ko lang po ipaalala sa yung mga kababayan, no, lalo na ang mga under tropical cyclone wind signal. Kasi ang mga nasa coastal areas ng Bicol region na mag-iingat po at patuloy pong mag-antabay sa official weather updates ng DOST Pag-asa, no, for yung mga possible na changes sa intensity and track nito ni Bagyong Uwan. Daw, kumustang kunyan, wind shear, kumbaga na mabukag lamang ining si Uwan, mawagas, kumusta? Igo ka mong namomonitor dyan, tabi? Wala man po tayo naku. nakikita ang ganong senaryo na ganyan, usually pag aruga na makusog na bagyo and during this season ay talagang ganito ang nagiging trend niya. Dahil ng possibility man so sa taas ba kang Pilipinas na magkon ito, mag-init sa taas, mag-low pressure, tanganing tumuot siya ng maray, magbirik pa patuong gulpi, dahil natabi. Opo, low chance man mangyari. Low chance na. So talagang more or less iyon ay nitabi, Ma'am Alexis. Ano po? Opo. Okay, so dahil kita maging kampante sa kuna ini, sa kakalmaduhan na ini, ano po? Opo. O sige, tabi, Ma'am Alexis, we'll call you from time to time. Lalong-lalo na. Dahil ako kung kasubulitin, maluwas na kamong bago baga, alas 11, dispres sa na ito, tabi. Ano po? Opo. Okay, thank you so much, Ma'am Alexis. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa Legazpi. Opo. Ingat po. Ingat, opo. Si Ma'am Alexis Roy Vivar, nakaulay niya to. Very comprehensive, malinaw na pasabot hali dyan sa Pag-asa Legazpi. If you will note, tabi, dahil na kita naghapot ka sa mga coordinates, so distansya, kan bagyo sumatadain na po. Dahil na po, what we now establishing is, nagbago na kitang sistema, technique, what we now establishing is, ang mga araw kaining panahon padingnal, pinag-establish niya to, pira ang distansya ta duman bago kita makaabot sa perimeter, sa kudal, sa bumper kang bagyo. Bako sa ay ta, kung pagpara konsentraran ta sa sentro, kung pirang kilometro, nasa laog na kita. Hindi ko para kompyuta pa, sa sentro kan bagyo. So bago kita makalaog sa lawas kan bagyo. Yan. In so far as Legazpi is concerned, tabi, sabi ni Madam Alexis na Roy Vivar kan Pag-asa, sa ngunyan, taking in consideration yung latest data na itinaokan Pag-asa, ipinaluwas, kundain magliwat, ang distansya kan Legazpi, duman sa perimetro, sa linderos kan bagyo is more or less 150 kilometers. Yan. So nagrarani na
And ang pinagbabaan na daning uran, Visayas. Okay. Now, Catanduanes. Diit man sa nabagang diferensya kang Catanduanes buda Legazpi, Albay, kilometrahe. So, mga more or less na mga 150 to 160 kilometers away man kamo diyan tabi from itong su bumper kang kunyan, kan Bagyo. Ano po? Yan. So, taking in consideration naman tabi ining current speed and direction niya. Sa aga, yung northeastern portion ng Catanduanes, ining Bagamanok, Higmoto, kamuan makakalaog nin todo saka uro-irarumikan bagyo harani sa mata. Pero dai kamo malaog sa mata, dai ning direct hit, dai ning direct hit. Pag sinabi tang direct hit, we are referring to the eye. Pero hit, pigtatamaan na kan lawas kan bagyo. Ano po? Ang mangyayari dyan, duman sa nakamo sa may eye wall, iyan ang medyo dipisil. Yaon baga sabi ni Ma'am Alexis na Rebibar, yaon ang fuwersa kan paros. Buda kun yaon ang konsentrasyon kan uran. Sabay-sabay iyan. Da ining puro pondo, da ining lull period. Ano po? Yan. Sa aga iyan tabi, mga 2 to 3 hours da tabi na aga, pag maaga na, taking in consideration yung speed niyang ining nasa 30 kilometers per hour buda direction. Yung Legazpi naman tabi sa aga, mga more or less 100 to 150 kilometers kita away from the eye of the storm. Gusto sabihin, nasa lawas kita kan bagyo sa aga tabi. Ano po? Ngunyan nag-aadang-adang pa sa naso kunyan. So ining lawas kan bagyo. Uran tabi, torrential, makusugon iyan. Pag sinabing, yun na pinakahalang ka na klasifikasyon kan uran, torrential. Kasubagong hapon, manakahurun ta kayan si Sir, si sa ito sunakahurun ta kasubago sa kunyan, sa Pag-asa. Taramo niya kayan, mga sarong bulan na uran, ibabagukbo sa nasa daog ni nagkapirang oras pag mga torrential rain sa iyo. Yan po tabi ang manungod dyan sa kunyan sa kabugtakan ang kan bagyong si Uwan. We hope tabi na nailadawan mi sa indo mga parantabay nin malinaw paki-feedback kung naintindihan po and kung maliwanagon po iyan sa tuyang sistema kan pag hugot ng impormasyon dyan sa Pag-asa. May nag-text man sa tuya, si 7038. Good evening po, Sir Pio. Situation po digdi sa sentro kang Legazpi. Nag-ura naman po, Sir Pio, asin diit na doon kang paros. Darani Typhoon Uwan. By the way, nakamonitor din kami sa programa mo digdi sa Bitano. Maray na banggi dyan sa mga taga Bitano, sa pamilya Ostonal. Thanks po, mag-iringat asin magpangaji po kita gabos. Sabi ni Mark Ostonal. Sa Karamuran, kapudan daw ini dyan sa Karamuran na sa tuyang, si Kising, maray na banggi tabi dyan, Kising? Good evening po, Sir Pio, sabi ni 44094, good evening po, Sir Pio. Tama ba ang number na text ko? Opo, tama. Sa ngayon po, medyo umuulan-ulan at konting hangin sa Anislag, Daraga. Sana po, Sir Pio, wag nang dumating ang malakas na hangin. Humina po sana. Dalangin ko po, naligtas tayong lahat. Dumating man sa atin ang super bagyong si Uwan. Salamat po from Gina ng Anislag, Daraga, Albay. Gina, kanalisnag, Daraga, maray na banggi. And maray na banggi man kay Madam May Mayuyit Panitayit. Mayuyis na panisayis. Mama May, maray na banggi tabi sa imo dyan sa Bureau of Fire Protection tabi. Nakantabay pa ka mo, Mama May. Good evening, Mama May Mayores Panizares. Maray na banggi kay Sir Boboy Arcilia. Sir Boboy, kumusta ka na tabi? Ayon ka ngunyan, Sir Boboy. Good evening po, sabi man ni Jonah Bernal Barcelo.
Nakaantabay man po giraray kami digdi sa Baklayon Baka kay ingat po sa gabos mga G. Jonah Bernal Barcelo, si Sonel na Rico watching from Ginubatan Albay. Thank you tabi Sir Sonel Rico. Sir Renan de los Reyes, Higmoto Payo Bagamadok, Karamuran Pandan Bagiso inagihan ni Pepito. Gada langog ang mga taga-isla sa mga oras nini. Maray na banggit tabi dyan sa Indo sa isla ka na probinsya kan Catanduanes. Ano? Maray na bagi kay Sir Phil Balila Jr. kan Santo Domingo Albay. Buda kay Madam Jocelyn Broqueza. Sir Pio, pabati lang po sina mama at papa sa UWAS. Nakikinig sila ngayon sa inyo. God bless po. Ingat kayo lagi. Nag-change number na po pala kayo. Please keep safe po. God bless. Buti na lang meron na internet ang transmission nyo. Sabi ni Levi Cesar Raro Ragas Jr. Levi, ray na banggitabi sa imo hali dyan sa hali digdi sa Pilipinas. Sa Mauyod, nagtataga-oran-oran na tabi sa Mauyod, ano? Ray na banggitabi dyan. Sir P, ano tabi agihan an Ligaspikan Bagyo? Opo, tabi. Katatapos pa lang kan huron niya to, budaan Pag-asa. Or baka, so text ini kasubago, mantang naguhurong kita buda sa Pag-asa. Ano? 2503, mga taga Pili, Iraya, Bakakay, maray na banggitabi sa Indo. Good evening, Boss P, yung ating kasamang El Viajero. Listening until tomorrow morning. Keep safe, everyone. Pray. Si 4498. Si Sir Andy Marbella. Apo ng tado ini si Sir Andy. Ano yung pinadara mong mga kunyan? Mga images, Sir Andy? O yung operations pa ninyo ito? Ano ining kuan? Nadali tap. Duman muna kita sa Catanduanes. Si apudanta si Sir Bobby Monterola kung kumustan ang sitwasyon duman. Yung PDRRMO kunyan na Catanduanes. Ano? Si Sir Bobby na Monterola. Apudang ko daw si Sir Bob. Ano? Catanduanes an kunyan ano an apudanta ano? Catanduanes. Si Sir Bob dyan sa PDRRMO Catanduanes. Baka lamang ako muna rin kita. Kaso smart number ko ng gamit ko. Kaso bago inapodang ko sa iya, Globe. Sir Bobby, si Pio Tabi Giraray, good evening. Ay, opo, good. Can I put you on air, Tabi? I'm on emergency broadcast, Giraray. Pwede ta kang i-on air, Tabi? Sige. Okay. Mga tugang, ang makakaulay tangon yan, direct duman sa Catanduanes, PDRRMO, si Sir Bobby Monterola. Sir Bob, maray na banggi, si Pio po kan BCGB. Likewise, maray na banggi, Sir Pio. O, kumusta ang sitwasyon kang panahon dyan, Tabi? Ini, po na pag-uran. May dikit naman na hangin. Pero ini, light rains na pabugso-bugso. Okay. Mga pirang oras or minuto na tabing araw ka ng sitwasyon over? Pagpuon pa kang mga alas 8 ng banggi. Okay. So mga more or less, 2.5 hours na. Ano po? Sige po. Okay. Ano ang oran? Sostenido o bako? Bako man, pabugso-bugso lang, matila tapos dyan na naman. Minapundo tapos minabalik. Ano po? Po. Kumusta ang kunyan, ang kusog kan oran? Gulpi o bako pang masyado? Bako pa man masyado above light rains lang ng dikit. So paros Tabi, sa imo pag-estimate mga pirang kilometers per hour yan? Mga na lang yun, mga nagpuon sa 10 kilometers per hour. Ayun, noho. Bako pa man na sustenido? Bako pa. Okay. Kumusta ang supply dyan ng kuryente? Okay pa man may kuryente pa kami ngunyan. So, kumusta ang komunikasyones pasiring duman sa manlaylay na munisipyo? Kahurong ko pa lang so Pag-asa Legazpi, na projection kung dai magliwat ang northeastern portion makakarani sa eye-wall kan bagyong uwan sa aga. Tabi. Po, naman po yan kang Pag-asa. Siguro mga alas 8 yata ang forecast sinda. Opo. Kumusta ang informasyon na hali sa man iba-ibang munisipios diyan kung may nagpaabot sa Indo? So kamugtakan ni Daduman over.
So last check may kaso bago mag-declare ng alas 5, nagpa-check na ako sa mga munisipyo. Okay naman na nakapag-preempt na sila kang evacuation. Yun, okay. So, maigwa kitang mga nakakahuron man, makontak kita duman sa may bato and then sa Karamuran baka makakuha kita duman ng situation der man tabi bab ano po. So now, Ipo. ano ang kunya diyan? Ano ang mga tao diyan? Sararay na o ano ba may igwa pang mga naghiringbot diyan sa luwas? Dahil naman na nakatapos na sila ng prep lalo na degree sa Piran. So mahiling mo niya sa kalsada, disyertado na. Nagano na sa mga harong-harong ninda. Ay, preparado diyan, nagparako na diyan, may mga typhoon guard diyan ang mga bintana boda pintuan. Ayun po. Ayun na nakaprepara na. Okay. O di sige tabi Sir Bob, and from time to time we will get in touch tabi sa inyo diyan kung mapupwede tabi. Ano po? No problem, Sir Pio. Anytime. Okay, thank you so much mga tugang si Sir Bobby Monterola kan PDRR mo Katanduanes. Nakahuro niya to duman sa indang operation center ngunyan pong pagkabanggi. Nagtataga uran-uran na databi duman ano po sa Katanduanes, ano? Si Sir Jeff na Antivola, mag-iringat po kita ka boss. As in mga kan Orasio Emperata, sitwasyon po digdi sa bangkiruhan. Nagpupo naman po ang Tagiti, nakatutok man po kami sa live niyo po. Salamat Sir Jeff Antivola. Si Monique A. Talde, good evening po Sir Pio Fernandez. Good evening Matabi, Ma'am Monique. Nakaantabay sa imo. Salamat ga monitor sitwasyon especially sa isla. Yaong ka sa Virac tabi Boboy. Yaong ka tabi sa Virac. Regard sa imo sin sa pamilya ha, ingat ka mo diyan tabi. Okay, si Sir Andy tawagan natin na Marbella, balik kita digdi sa Ligaspa. Anong pinagsiribot-sibotan na Sir Andy? May mga pigkakarga ata na kuan. Ano ba to mga goods? Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Sir Andy. Yes, tabi. Sir Pio, maray na banggi po sa tuya ko, boss. Opo, kumusta? Ano itong mga pigkakarga, piglo-loading do sa truck nindo over? So kunyan tabi ito, itatauta pong mga ayuda. 100 na sack po itong rice, hali po sa tabako, diba sa bodega. Hali ka mong tabako? Opo, pero nainot po ako, naka-auto ako, duman sa truck, binayaan ko, tabagali nag-convoy ako. Kumustaan pa si bata kun abuto ning uran, kumustaan na kuan ka ito, kan pagkargada? Okay man tabi, pinasiguro mo yung maray, pigtrapa lang may tabaka, sabi ko, pag abot duman, lugaw na yan. Yung ani. Sa Itawlog lang, Sir Pio, sa mga tatabaka, morundo na. Mga yung ani. So sanggatos na sako ning bagas, ano ito pinag-purchase kan city government? Yes, kay Mayor Siyang po. Apo. So kay Ma'am Cecil. So kami po nagparihan din sa aga. Kung magkuha na kami ng mga evacuees, bahala sinda kung sumabay naman. Kung dahil nasa sanda na po yan. Okay. Mas maray ini pinagigibot ang arog kay ni Sir Andy, tanai-informa rin ng publiko for transparency. Di ba? Yes. Po, kagayon. Ako mismo po, nagagayunan. Sanggatos na sako ning bagas, coveran ning maray tapag abot digdi baka kung lugaw na yan. Madungog. Maganda ko sa PU na na madadangog kita. Tabaka dyan, pwede na sinda magbakwit, sinda-sinda ta. Actually may pagkaon, may pag-uli pa sinda kung sakali. Para maalat kita kidit na oras. Minsan baga po, pag wara man nga ngita tao, maski durumog na sinda sa arong, pero mas magayang po so nagali kay Manggila yun. Paano kaya? Sa inang diretsyon nindo kaayan, kan pag-abot digdi sa layo, sa inyo na ni-stack tabi? Diyan tabi sa CSWD. Baka dyan na kami mag-repack. And then, pag di ka siguro kayan, baka dumana na i-distribute kung sa info. Okay, sige. O di, kumusta? Igo ka mong clamping mo niyan, dae? Lako-lako ka. Wala yung sentiyo na nagpapolo po. Dahil nagugurang talaga. May ka naman. May ibo. Alang iyak.
Sige. Pio, kung ang hindi natutulog, mayroon dyan hindi tumatanda. Araw man sa langgan eh. May katimbang ka na din eh. May sekreto ang hindi hindi pagiging matanda. Lalaking hindi natutulog. Ikaw man po, laki hindi matanda. Mas mabuti na yun na hindi natutulog kaysa hindi na nagigising. Sige, Sir Randy, ingat, mabuhay ka mo dyan. Salamat, Abe, and sa DCGB po. Thank you so much. Sir Andy Marbella, kan Task Force Kaayusan Kalinigan, kan Legazpi City. Bagas na ito ha. Bagas. Ay, what happened? Naghang switch off natin yung tabi. Okay. So, yan po ang mga bagas palan ito daan na pinagkuaninda, bakal kan city government hali sa Tabako Bodega from Balinad Daraga tanglay poon aga hanggang 6 PM ka preparar pag abot ni Uwan. Dai bale eto pa si kunyan si Vice na apudan ko daw si si Vice Mayor na Luis na Gutierrez, kung ano man ang pinagibukan lalaki. Arahin ko niyan sa Vice, nag-text si Vice, tataod-taod, apudan ko sa pag-asa naman, alas 11 pasado, mga alas 11:30. At pabilontas inda sa kunyan sa pag sumada kan kamugtakan kan bagyong ini. Nagre-ring so cellphone ni Vice. Baka busy na tabi yan. Sabi ni Vice, "Hi, stay safe, Sir Pio. Mayor Isam, Councilor naka-tune in sinda na ra. Mayor Isam, maray na bang gitabi, Mayor Isam? Pwede pa ako magbakal, kaso pinagkuan mo kasuba." Yun nasa linya si Vice na Luis. Vice, maray na bang Yes, good evening, Sir Pio. Opo. Maray na bang gitabi? Hain ka mo ganyan na alkalde tabi. Nagmo-monitor lang kami ni Mayor Hisham at ni Councilor Butch Gunyan. Yaw kami si Kira Mayor Gunyan. Pero hali na kami kasubago duman sa CDRMO tabi as in nag-iling man po kang nagkapirirang mga evacuation centers. Iyo po. Okay, katanin ko mismo po si Mayor Hisham. Ayo tabi. Now, before we go to Mayor Isam, Vice, how ready yung sangguniang panlunsod ikaswagado na magdeklara kitang state of calamity ang Legazpi? Well, of course, we have to take everything into consideration. And right now, we have to monitor, and of course, we have to keep our ears on the ground, and we'll see where we go from there. Pero always ready po, Sir Pio. Iyo ang ma-request bakaan siyempre yung CDRRMO sa Indo, depende sa magiging damage sana dae. Kaining bagyong si Uwan. For you to yes declare. po. Oo. Okay, so kindly pass on the phone kay Mayor Isam tabi, Vice, kung pwede. May kauron lang tabi, Sir Pio, baka taod na lang, baka, na lang ako. Yes po, dakol-dakolwan po kaya ang siyempre ang monitoring ko niya ni Mayor siya. O sa paglibot mo tabi, Vice, ano ang nahugot ta na informasyon na pwede tang kuwaan ni na kumbaga aspeto sa pagpadalagan sa mga maabot na daw kan sa tuyang disaster response operation legislative wise tabi? Well, if it's up to legislation po, Sir Pio, at this point, ilingon ta na lang kung saan pa kita makadagdag because kung tuson, takol naman ang preparations of course for disasters like this. Araw kay ni Sir Pio, pero may lang kitang preparasyon po, di ba? So, when it comes to legislation, it seems naman that the CDRRMO and the executive department is very much well prepared naman for this. Including of course so mga private sectors na nagtatao man ki mga suporta as in tabang sa tuy adigdi sa syudad, but on our end naman po
kasubago sa paglibot so preemptive tang mga evacuations, talagang yarao naman sinta. Nagduman po kami sa Barangay Padang, Barangay Bigaa, from the north going back to Sentro. Nahiling naman po na nagre-ready naman din talaga pag-araw kini. Siyempre, we ask the cooperation kang mga residentes sa mga at-risk areas to follow the instructions of our barangay leaders, as in siyempre ang city government, especially when it comes to evacuation. Pero I do presume na the doors are always open para sa sanggunian for any input na mapakasulpan niya Sir ang Bill. disaster response operations. Ano po? Iyo po. We can always be good. 'Di ba? We can always be prepared, but pirmi naman po there's always room for improvement. O di sige tabi, Vice, and taon-taon apudang ko man si Mayor Isham para sa mga dagdag patabi. Kung ikaw ka man yung gustong pangapunan sa mga constituentes kan Legazpi, go ahead po. Yes po, Sir Pio, and of course Inot, ang sa kanyang pasalamat sa kapos na yaon dyan sa DZGB family for keeping the public updated. Bako lang po sa Legazpi, kung bako sa buong Albayas and Bicol region. Maya ko man din ipaabot sa kabos ang sambuyang hagad ki kooperasyon, especially with this upcoming calamity. We pray and we ask Lord for His guidance, tanganing kita man may salbar man digdi sa calamity ini. Salamat tabi sa inyong kabos. Si Donya Pat nakagapos na sa poste nganing dai. Di ito matugot. Maski sa turog po kayo ito, nagbabayli. Kung nakaginapos mo na sa poste nga. Day naman kayo pohan. Yun na ang senior ta. Thank you, Sir Pio. Thank you so much. Salamat Thank you so tabi. much. Thank you. Mga tugang si Vice Mayor Luis Gutierrez kan Legazpi nakahuro niya to kunya na pagkabanggi. At yan man sa saindang pagmomonitor tabi kan kamugtakan. Anong signal po tayo dito sa Albay? Maya na po yung sa bulletin, igwa pa ning mga lugares na nasa numero 3, igwa ning nasa numero 2. 2138 sa Claveria, Masbate. Yan, kumusta daw diyan sa Masbate Mamaya tawagan natin ito na nag-text ini sa tuya na hali diyan sa Claveria kan Masbate. Diretso kita kan mga informasyon. Aramon ta muna na situation diyan. Sa kinamumugtakan ni Joshua Bino. Joshua, alam mo na yung ating usapan. Mamaya tutukan mo na para makonta na dyan agad Joshua, location mo tabi and good evening, go ahead. Yes, good evening Tabi, Sir Pio. Good evening sa mga paratabay. Nagpasiguro mo na kitang hapin sa tulak. Oho. Tabi, Sir Pio. Pero nareparo ko sa paglibot-libot. Maswerte ang mag-aragom-agom Tabi, Sir Pio, na nag-evacuar sa laog kan Ibalong Sentrum for Recreation. Kada sarong pamilya, sarok man Tabi, Sir Pio, yung indoor tent. May sense of privacy. Wow. Okay. Sige. Ayan din, Sir Pio, na sitwasyon sa laog ka na Ibalong Sentrum for Recreation o kaya ICR kung sa inyaon temporaryong papaagi kang na banggi nasa 125 pamilya Tabi, Sir Pio, na nag-evacuar hali sa barangay San Roque. Ang sitwasyon Tabi, Sir Pio, kumbaga mas may sense of privacy mananggad, tama ka, kumpara itong sa mga nag-evacuar Tabi, Sir Pio, sa mga classroom na ang nag-serving mga drug division, mga tukawan. Yan. Kumusta ang Kwan Division dyan? Ini, Sir Pio, sa ICR, kada pamilya, sarong tent, ang nag-i-stay sa laog Tabi, Sir Pio, kan Ibalong Sentrum for Recreation. Okay. So, kumusta ang ventilasyon kung may tent sinda Tabi sa laog? Naglaw ako, Sir Pio, although dahil man tigpaga ng Maraiso aircon, pero bako man maalingaw na sitwasyon Tabi, Sir Pio, areglado man, mga indoor tents baga ini na gamit,
And igwaman, maray man ang supply kan na tubig tabi Serpio, ta may bulos man ang gripo, and igwaman ki nagdilibot, nag-supply na Bureau of Protection Personnel tabi Serpio, tayo naka-standby lang pirming darakula na drum sa lawas kan na ICR. Actually, so ibang mga evacuees, yaw pa sa lawas kan ICR naggaturo tarambay, ta sundo sa Serpio sa maluyahon sa nanggad na Tagite, ang na-experience niya ito digdi sa palibot kan na sentro kan Legazpi City. Mantang sa ibang evacuation center tabi Serpio, halos sa iba makaraturog na dahil talagang tranquilohon pa man ang sitwasyon tabi Serpio kan panahon nagtataga paros-paros man, pero bako man sumakusog na dahil nga makatakdag Serpio kay Langkoy. Yan. Inyo, maluya pa talaga and sundo sa nasa Tagitian na experiensyahan. Kaya kalmado pa na sitwasyon tabi Serpio sa palibot, pero sabi nga nila dahil masyadong makapakampante dahil talagang sa aga pang aga posibleng mamatian niya to ang duso kan rapado kaining pag-agi sa tuya ni potential super typhoon Uwan. So sa kanyang tabi Serpio sa palibot kan Legazpi City, areglado na sitwasyon, stay put na sa mga evacuation center dahil na mga nagbabarag-barag sa sentro kan Legazpi, apwera na sa Serpio sa mga balaw-bagaw na mga ayam. Yan. Heroes na ang natada sa tao kan tinampo. Kaya mahiling taman, so amay na pag-preparar kan lokal na gobyerno, at least tangon niya nabanggi, hitid na ang gabos na mga kaipuan maiibakwar sa antiglilikayan aksidente tadi Serpio pag nagtuo na ang pagrapado kaining si Uwan. Baka makapasyar kita duman sa hefatura kan pulis kung igwang nadakop na nag-toning-toning, nag-tagay-tagay. Ang yan tadi Serpio taon-taon. Sumago pag-agit ko naman, tranquilon man so sitwasyon. Nakastanday lang sa mga PNP personnel tabi Serpio. Anyway, mapatulong ko sa pag-asa, maagyan naman ang Legazpi City Headquarters. Duman na muna kita sa pag-asa, tutukan natin para makonta na. Sige. So yung tabi mo na Serpio, ang dagdag niya itong istorya sa lawas. Kaya ko si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGD. Thank you so much, Joshua, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Sa Mobile, kasabay si Henry Boy Mata. May kuang kita, may time check kita, may kuang kita, may station ID kita tabi Tata Jerome, buda oras yung pirata. Kindly signify kung ready na tabi padignal. Kung okay na, sige, we will be right back. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang,
asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Mga tugang, yaon na kita sa ikaduhang oras po kan sa tuyang special coverage sa pangarang kan men and women kang PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM 97.1 OK FM asin kang 106.9 WGB FM. Sabay pa padingdala no yung 106.9. Andiyan pa ba kayo, Sir Dex? Ano yung tropa dyan? Dire-diretso kita ka sa tuwing special coverage. Yaon si Tata Boomer, Don Emilio Nario. Sinong partner natin dun sa kwan? Si Tata Romar ba? O si Tata Dandi na Danday na Melgar? O si Kunyan, si Chief na Adrian? Tropa, bilog na tropa. Ano yung bilog na tropa? Good evening sa 106.9 and sa 97.1 OK FM. Yan, tabi ha. Welcome na po sa ikaduhang kabtang na kan sa tuyang special coverage. Madam Leticia Bravo, good morning po, Sir Pio. Good evening na po, tabi, Madam Leticia. Sir Rondon, Rica Fort, andyan pa ba kayo? Evening. Ako po, si Pio Fernandez. Aramuntada uman ang sitwasyon dyan sa sur na parte kan Legazpi. Si kumpadreng Alar Mario, Pading Al, marhay na Banggi, what's happening madyan tabi, Pading Al? Nagpapo napadian oran-oran dito sa southern part kan Legazpi, pero ang palibot haros naka saray naman gabos
ang mga tao silensyo na sa kanya-kanyang harong, kanya-kanyang iba na sa evacuation center, pero ang ganakla na sa kanya-kanya ng harong para magpasiguro kan sitwasyon mo niyan. Lalong nagkukusog sa bago, turo Tagite sana. Kunyan Yes. medyo nagpapalo na ang date na oran-oran. Although na sa Paros, dahil masyado ang Paros kunyan, pero oran ang na-experience digdi sa southern part kan Legazpi. Oho. Okay pa man ang supply kan kuryente, although nakasubago, nagpalsok kinin nagkamper ang segundos, mga bandang alas 10 gayon, pero nag-ilaw man tulos, pero ngunyan, nagbalik na naman and iyo yan ang akong takan ngunyan na tabi pa de. So, monitoring man kita kiraray sa sitwasyon digdi. As of this moment, iyan ang kamagtakan tabi pa di digdi sa southern part ng Legazpi. Kumusta igwa dyan yung nagtutuning-tuning labang? Iba man. Nagpatwal- So, iba. At aday man kili kurban. Alang hiya ka. So, Yusip. iba, nagpapa-init man. Yusip Aba, taga-Kialkalde. nag-aalat kan sitwasyon kan panahon. Oo. Dahil manahali sa mga payag-payag, sa mga gilid-gilid, Oho. sa mga harong-harong. Siyempre, yaw sa pamilya, tiripon, dahil manaiwasan na narog ka. Iyo. Huro harampang lamang, ano? Sige. Pero ang importante, alerto kan Yeah. panahon. Yeah. Okay, pwede yan ilaray, ang update digdi. Alerto lang kita sa sitwasyon digdi sa sakuyang location. Thank you, Alarmario. Thank you so much, kumpadreng Al. Yan, tabi Joshua, kung nakamonitor ka, kung ready na dyan, anytime, call ka, i-priority mo ka, tabi pag igwa na ning ready tabi yan sa tropa niya to, ha? Si Joshua na Bino. Uy, dyan sa si Jen, sabi ni Jen sa Santo Domingo, may 7 families na nag-evacuate from Father Tony Pet. Paki-open mo kayong mic ni Jen. Sa ininihali na kuan.
Anong details ka ni Tabi Jen? Good evening, Tabi Jen. Yes, good evening Sir Pio. Good evening sa mga paraan tabay. Iyan na impormasyon Sir Pio ipinabot sa tuyo ni Father Tony Pet Balyares, ang parish priest kang Santo Domingo Albay. Kung saan Sir Pio, pigasabi ni Father Tony Pet na igwaning 7 pamilya na ipig-akomodar ang parokya hali sa Barangay Lidong, na ang Barangay Lidong Sir Pio iyo po ito si prone sa lahar na pigasabi and pagbaha, kaya po nag-cater sinda ning 7 pamilya and ini nagatinir sa Our Father's Hall. Our Father's Hall sa sa simbahan Santo Domingo. Yes, Sir Pio. Oh. Opo. Okay. And bako lang po, Sir Pio, ang St. Dominic de Guzman Parish kang Santo Domingo Albay ang nag-akomodar as nagbukas kang mga parokya para po sa mga nag-ebakwar, kundi maging po ang iba pang parokya kang Diocese of Legazpi, siring ang St. John the Baptist Parish dyan po sa Jovillar Albay. Bukas man ang sa inang simbahan. Naagihan taman po ang St. Jude Tadeus Parish. May mga nagkapipiraman Sir Pio na pamilya na nag-ebakwar duman. Nag-iba man po kita sa paglibot-libot, Sir Pio. So nanotaran ta po ito duman. And aside from that, igwa pa po ning mga nag-anunsyo man na sa aga kanselado ang misa. Siring po sa St. Dominic of Guzman, wala po munang misa sa agang pagkaaga. And nagkapipira pa, Sir Pio, ang Our Lady of Fatima Parish, nag-anunsyo man Sir Pio na mapaluwas man sila ning abiso para po if ever na magkaigwa po ning pagbabago sa indang schedule or mag-cancelar man, mag-antabay lamang da po sa indang Facebook page as in anunsyo. And siring man Sir Pio ang St. John the Baptist sa Kamalig Albay, binuksan man po ang sa inang parokya para po sa pag-akomodar man kang nagkapipirang mga pamilya na nag-ebakwar para po sa pag-antisipar kaini asin piglalauman na epekto kaining bagyong uwan. Yan, do it's nice na permi nang pinaggigibuyan kan sa tuyang simbahan mga parishes na pinagbubuksan sa indang mga kunyan pintuan para sa mga evacuista. Yan talaga mga masarig yan na mga struktura, so kaito pang mga gibubaga yan sa Tiempo Hapon, Tiempo Kastila pa Opo. Yan, Yes, kaya kung Sir Pio, masarig asin yaon man po ang and may nakauron nga di kita Sir Pio na nag-ebakwar digdi po Sir Pio sa St. Jude asin na naugmasin data igwa ang ning mga parokya na nag-akomodar ning arog kaini sa pangyayat ni Bishop Joel Z. Bailon asin sa pakikipag-coordinar sa mga parish priest. Okay, so yan po muna Sir Pio ang update, ang mga iba pang impormasyon na ipigpapaluwas at tabayanan po via DCGB News Online Facebook page. Ako po si Jenny Balyaran, hali sa Newsbase, Marina Banggi. Thank you so much sa tropa hali dyan sa Newsbase. Dagdagan tapan istorya man dyan, Thank you so much sa mga simbahan Katolika na binukasan ang pintuan para po sa mga nasa pag-ebakwar. Si Chief Jimmy, kumpadring Jim, location and what's happening, Tabi? Good evening. Yes, salamat Tabi, pade. Libon, nagdudoon-doon ang paros na may sabay ng dit-dit pa sa naman na uran. Libon, opo. Libon, bago pa man makusugon ang bagsakan na uran, pero may rohapulas kan, kumbaga, dama muna sa lawas mo. Samyo sa Tagalog kan paros Tabi padi na malipot-lipot nag-urana. Yan kumbaga medyo giguro-girabo ka na kundi duutan ka na Nangaro ka. So parang supigagihan ka na ki white lady. Sige. Ngunyan, basado kay Sir Ian Siciliano, an MDRRMO officer, na pasiguro ko sinda, natural permi ng pasiguro sa generator, yun ang ano yan. May solar pati sinda, supply, sa munisipyo, and big sirip niya sa luwas, habang nag-uron kami, takasubago, nag-brown out, ngayon balik na naman so supply kan kurente.
Madaling sabi, nag-brown out ka so bago, and ngunyan, balik na supply kan kuryente naman sa Libon. Yan. Mientras tantong si Mayor yaon daduman 24/7 man an operation ng unyan kan command center MDRRM mo asin kan lokal na gobyerno kan banuan kan Libon. An request ninda kasuhapon patabi pa di pasiguro ta igwa na baganin mga eksperyensya so last year kan bagyong Christine na haros maski sa hampangan kan munisipyo linaog kan gari nasalog ararom tubig dahil nga nitan katakutan digdi so mga nagkararang ka na mga flood control mga dike na protection para digdi sa sentro kan Libon dahil pa nagkairirahay tada kulang kantidad ang kaipuhan ngunyan yung apik tatakutan tabi pa di kan lokal na opisyalis kan Libon na once na itong kabilugan na river lumangkaw ang level kan tubig palibasa para sa dike masa nga ito pasiring ang tumbok pasiring sintro yan baba nga ang tubig so pasi sa original na dala bigaagihan plus so nagkabararangka na dahil pa nagkairirahay pa natural madalagan duman ang tubig kaya nag-request din na kaso hapon letter na sinda dyan sa Philippine Navy nin rubber boat siguro tabunin din na mautropa sa last year na alanganin na matanga sa Banggi hindi si GB testigo kung paano nakikipag-komunikar kita ka ito tangani na mapadarahan duman nin rubber boat pero as of now negative pa wala pa sige igwa ng dumandanin na aros maabot 20 Coast Guard na naka-standby so request ninda na truck alit sa PO igwa na naka-standby naman and so request ninda sa DPWH ipinagini sa hororon sa kay meeting dyan sa PDRRMO kung ano ang kaipuhan ninda backhoe wala pa nag-abot yang kay Puanday nagaan na mga provision na mga pang-rescue dahil nag-abot pa itong rubber boat tapos backhoe. Yeah, sige tayo papaabot tayo Chief Jimmy pakatapos na makanta so pag-asa nakaredy na yung pag-asa rubber boat and backhoe Libon ipaabot tayo dyan sa apse mo baka makatabang sa apse mo po so yan muna priority na muna ng pag-asa tabi pa at muna ko Jimmy na salita DCGB News 3rd District Albay. Thank you so much Chief Jimmy Hala dyan sa 3rd District Albay. Mientras tanto standby all units not unless na flash report yan standby all units yaw na po si Joseph Bino kasabay ang pag-asa Joshua Marayna Banggi go ahead na. Yes, Pio, Marina Banggi sa mga parantabay. Nagpunang magbagsak Sir Pio Anoran, pero bako pa man masyadong makusugon. Darugunta na ang latest forecast halidigdi sa pag-asa Southern Luzon. Kaya ba ako si Miss Alexis Ruivar. Madam tadi si Sir Pio Fernandez. Hello po, good evening po. Yes, Ma'am Alexis, Diyos marhay na banggi tabi si Pio Giraray ini. Pero Madam Alexis, madangog mo na kami tabi kan latest na bulletin, papabilohon mi ikatabi. Go ahead po. Opo, para po sa latest dito sa ating tropical cyclone bulletin, no. Itong si Typhoon Uwan ay further na nag-intensify habang padagos itong naghihiro sa haranidigdi sa Bicol region. So, ang mata nito ni Typhoon Uwan ay huling-nailing sa layong 380 kilometers sa sirangan ng Virac, Catanduanes. Sa ngunyan ay igwang kusog ng paros na umaabot ng 155 kilometers per hour. Harani sa iyang sentro itong si Bagyong Uwan. Asin pag bugso naman ng paros na umaabot ng 190 kilometers per hour. So kumpara sa ating previous na bulletin ay bahagyang nagkusog na itong si Uwan. At ang direksyon niya sa ngunyan ay west-northwestward sa kaskas na 35 kilometers per hour. So nagkaskas man ang paghiro nito ni Typhoon Uwan.
Sa ngunyan ay nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa probinsya ng Catanduanes. At wind signal number 3 naman nakataas sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, at ang northern at eastern portions ng Sorsogon, kung saan kaiba dito ang Sorsogon City, Barcelona, Bulusan, Pilar, Castilla, Gubat, Casiguran, Donsol at Prieto Diaz. Wind signal number 2 naman sa the rest of Sorsogon at Masbate, including ang Ticao and Glorias Island. Sa ating forecast track and intensity ay same scenario pa rin ang nailinghato na itong si Uwan ay maiging ranidigdi sa Catanduanes sa agang-aga at possible na maglandfall sa Aurora sa aga na Banggi or Monday na early morning. And igwa pa rin itong possibility na mag-slight southward shift, no, sa kanyang track at dikit itong gilid ng mata dito sa Catanduanes. Hiling din natin na possible ang mag-reach itong si Juan ng super typhoon category sa aga, although ang potential nito na mag-intensify ng makaskasol ay hindi man natin niro-rule out dahil sa kanyang favorable environment sa ngunyan. Ayun po sa ating latest, no, dito kay Typhoon 1. Mhm. Okay, Ma'am Alexis, tabi nagkapera po tabi na primero, inutunta na muna sa Catanduanes, tagulpen para dangog ta dyan sa Catanduanes, sa DCGB, po. Now, ang naunambitan mo, kasubago is yung Catanduanes, nasa pira po ang distansya ninda sa eye of the storm tabi? Opo, bali kung magpapatuloy sa itong si Uwan sa kanyang direction at speed, ay ang magiging distansya nito sa Bagyo. Sa ngunyan ay nasa 300 kilometers pa, pero habang lumalapit ay possible na dumikit na itong gilid ng kanyang mata. Okay. So ang distansya kan Catanduanes sa eye of the storm is more or less 380 kilometers east of Virac, tabi. Tama ba? O yung distansya ito ng Bagyo, tabi, Mama Alexis? Hello? Hello? May monitor ba? Hello. Hello? Ano lang ma. Klat lang tabi sige. So panle. Oh, sige, tabi. Mo yung monitor. Okay, sige, nagluya ata yung topic kanta. Nagre-dial si kunyan, si Joshua, hindi na kita sa tuyang interaction pag butingkay ka na bagyong si Juan. Nagre-ring tabi pading Nald. Okay, sige, nagre-ring si Joshua, hadaton ta lang. Okay na tabi. Ayan. Oh, hello. Hello? Ay, Ma'am Alexis, okay na po ba yung audio natin? Hello? Opo, okay Ayan, na po. opo. Ma'am Alexis, pakiutro po, yung location ngayon ng Bagyo as of, anong number na bulletin tabi yan? Opo, bulletin number 6 po. Bulletin number 6. Sa bulletin number 6, high na po sa Bagyo tabi. Opo, bali nasa 380 kilometers east Virac, Catanduanes. Yan, 380 kilometers east of Virac. Yung coordinates niya po tabi, Ma'am Alexis? Opo, bali po 13.5 degrees north, 127.7 degrees east. Yun, okay. So, kung ang point of reference na is Virac, inutunta na 380 kilometers east of Virac ini 13.5 north, 127.5 east. Gura pa kadakula tabi isu Bagyo so kabilugan niya, so kabuuhan, pero gura po siya kadakula? Same pa din po sa previous natin na bulletin, na maintained man din ang size nito na may 800 kilometers na radius po. So, 1,600 more or less yung kabuuhan. Yung radius na 800 o
Oh, nawawara. What happened, ano? 1,600 kilometers yung kabuuan, radius is 800. Yan, nawawara si Joshua. Ako madial Joshua gayud. Baka naka-monitor ka, Joshua. Ako madial sa cellphone mo, tabi. May dali mo na. Joshua, ako nagda-dial, pakikuan. Yan. Dali mo na. Joshua, kumusta digdi? Sir Pio, okay. Yeah, okay na digdi tabi, ano? Sige. Ma'am Alexis? Opo. So 1,600 yung kanyang kabuuhan, yung kabilugan. Opo. So kabanga kan 800, ano? Opo. Di kung ang kabanga 800 and ang location mo niyan kan Baguio is 380 kilometers east of Iraq, nasa laog na katanduan ni tabi kan Baguio, ano po? Opo. Yun. Sa ngunyan nga po sa ating satellite image, nahiling natin na itong Catanduanes ay nasa loob na nitong outer rain bands. Nasa laog na kan 800 yung kalahati ng Baguio, 380 kilometer east of Iraq, yan, pumasok na nga sila sa katawan ng Baguio, ano po? Opo. Yun. So, now, ang puwersa ni Uwan, ilan po? Opo, bali, umaabot po ang maximum sustained winds ng 155 kilometers per hour. Yung gustiness? Nasa 190 kilometers per hour po. Oo. Compared kanina, ano ba, humina o lumakas? Lumakas po. Yun. So, kung mo nagkusog, ano na po ang classification kan bagyong initabe? Sa ngunyan ay typhoon category pa rin ito. Pero tiglalao man na to na ma-intensify pa ito as a super typhoon. Yun. Sa mga masunod na oras. Opo. Okay. Now, ang direksyon niya tabi, direksyon niya po? Opo, sa ngunyan west-northwestward pa rin ang direksyon nito ni Uwan. Ang speed? Ang speed po is 35 kilometers per hour. Nagkaskas ano po? Opo. Yun. Kung mo nagkaskas tabi, ining Virac, nakalaog na siya sa territory kan Baguio. Ano ang taking in consideration yung direction and speed? Dahil na ini maliwat, maagi sinda sa may maagi sa inda sa may katanduanes yung eye ng typhoon. Opo, bali maagi yung typhoon or super typhoon by the time na ito ay nasa may Catanduanes, yung gilid nito, no? Yung gilid ng eye, ano? Opo. Mga anong oras po? Opo, same pa rin po sa ating scenario na tige-expect. Sa aga po, around 7 a.m. to 9 a.m. po. 7 a.m. to 9 a.m. Anong mga lugar po ang nasa gilid ng eye ng typhoon na ito sa ng Catanduanes? Opo, bali sa may Gigmoto po yung nahihiling na to. Nako, so dating tig-istorenta kasubago, ano? Opo. Mga pirang puwersa kan paros an ma-experiensyahan ninda tabi diyan pag abot kan na oras tabi. Opo, depende po ito kung mag-intensify pa itong si Uwan, pero kung ito ay mag-super typhoon ay ang minimum kumbaga is 185 kilometers per hour. Yun, so minimum 185 kilometers per hour. And pwedeng tumaas pa dyan, depende kung kumusog pa ining bagyong initabe. Opo. Iyan ang ma-experience nila duman sa Catanduanes, lalo na sumay harani sa eye wall. Opo. Mga pirang oras, arog kaan na mamamatayan ninda yan tabe? Opo, since kung ma-maintain nito ni Bagyong Uwan ang kanyang speed, ay possible na 0 or 2 oras. 1 to 2 hours anytime between 7 a.m. to 9 a.m. Opo. Yan, 1 to 2 hours, okay. Now, so uran tabi na ma-experiensyahan duman sa Catanduanes, kumusta tabi by that time tabi? Opo. Kung sa oran naman po,
ay i-expect din natin, no, na possible yung more than 200 millimeters na accumulated rainfall. And itong paguran, unlike sa kusog ng Paros, ay possible na hanggang hapon ay matiiyan dito sa Catanduanes. Till afternoon. Opo. Okay. Ining 200 millimeters of rain, kumbaga, iladawan ta, mga pirang aldaw po yan na oras na ibabagsak sa nasa laog ng mga, sabi mo, mga 1 to 2 hours tabi. Mga pirang volume na ning oras niya, pirang aldaw na ning oras ng kabaing ka yan. Bali po, so 200 millimeters na paguran is 24 hours na accumulated yun. Oho. Hindi lang siya sa 1 to 2 hours. O yun, so sa ang oras na ibabagsak, halos 24 hours na naibabagsak sa nasa laog ni saro sa hanggang 2 oras. Opo. Nako. During that time, ano po? Opo. Sa Catanduanes. Yung ganong amount ng rainfall is usually almost pang saro na bulan na ito. Pang saro na bulan na. O sa normal po na distribution ng rainfall. Sa normal na distribution. So, ining pang sarong bulan na oran, more or less, iyong ibububo sa laog ng 1 to 2 hours. Sa 24 hours po. Sa 24 hours na periodo. Yun. Opo. Diyan sa Catanduanes. Ano po? Opo. Okay. Now, we go sa Legazpi na. Tadigdi kita man naka-standby. Pira na ang distansya tatabi sa Baguio? Legazpi is concerned. Wala man po ako Paano? calculated distance. Oho. Pero ano ba nasa laog na kita kan kunyan man kan Baguio? Sa ngunyan, sa outer rain bands po ay nakakaiba na. Opo, itong digdi sa Legazpi. Nakakasabay na kita. Opo. Okay, now kumo ang distansya tabaga sa Tabaco o sa Catanduanes, medyo haraniman sana. More or less, are we safe to conclude na arog man ka ng oras na mamamatay ang tatabi ang pag-deteriorate kang panahon? Opo, bali once naman na itong si Bagyong Uwan ay duman na sa may Central Luzon, ay slightly improved weather man ang na-expect, although possible pa rin talaga sa mga paguran dahil dako lang ang sakop nitong bagyo. Iyo, oho. Okay. So, iyo masa natabi, Ma'am Alexis, interested ko ta naman kita duman sa, sa Legazpi, kung hain na kita sa, insofar as yung typhoon is concerned, kung sain na kitang parte kan bagyo, buda kung pirang paros manan ma-experience yan, tadigdi ko mo, nasa signal number 1 at 3 kita yung Legazpi po? Yung Albay, Buong Albay. Opo. Yun, ang signal number 4 is Catanduanes. Bilog na Catanduanes. Signal number 3 Cam Norte, Cam Sur, Albay and northeastern part kan Sorsogon pati yung Sorsogon City. Opo. Ang signal number 2 rest of Sorsogon and Masbate. Opo. Yun, daining signal number 1 sa Kabikulan na probinsya po? Opo, pinakababa na ang number 2. Pinakababa ng number 2. So, yung masanatabi yan, Ma'am Alexis, insofar as ining bagyo is concerned, takasubago na pag-urulayan taman itong sa Legazpi. More or less, ang range anong mga oras man mapuon, taking in consideration ining direction and present location and speed niya tabi? Opo, as early as ngayong early morning or mamaya na early morning, ay possible na kitang makamati ining mga pag-uuran. And itong sa ating reference, pinakaharani digdi sa Legazpi, itong si Bagyong Uwan ng 9 a.m. Approximately at 150 kilometers. Now, 150 kilometers away from the periphery or away from the eye of the storm? Away from the eye po. Yun. Sa 9 a.m. sa aga. Opo. O nasa laog kita kan bagyo kita kaana sa agang aga. Ano po? Opo. Okay. By that time, kumusta ang paros na mamamatay ang takayan tabi? Opo. Considering na possible pang mag-intensify ito,
si Uwan ay possible na magtaas pa hanggang wind signal number 4 dito sa Albay, kung saan ang kusog ng Paros ay maaring mag-range ng 118 to 184 kilometers per hour. 118 to 184 kilometers per hour. Opo. Opo. Mga 9 a.m. yan. Ano po? Opo. 9 a.m. onwards. Opo. Okay, taking in consideration yung kanyang speed na 35, kundi magliwat, 35 kilometers per hour. Mga pirang oras kita makaka-experience sa Legazpi kan araw ka na Paros tabi? Opo, mga 2 hours din po. So, Araw ki, oo. Catanduanes. Yun, 2 hours beginning 9 a.m. Anytime beginning 9 a.m. within 2 hours. Opo. Ayun, 2 hours onwards. Ano? Opo. Okay. So, anong volume kan uran? Ano mamatayan ta dyan sa araw ka na periodo tabi? Yung rain? Opo, same lang din po sa Catanduanes and most parts ng Bicol region bukod lamang sa Masbate. Tiglala umanta ang more than 200 millimeters or intense to torrential rainfall sa Albay. Okay, 200 millimeters. Intense to torrential rainfall na pwedeng ibubo within 24 hours. Ano? Opo. Okay, so iyo man sanaan ma'am, at least malinaw na nasimplify ta ng maray, digdi palan sa Legazpi, mga 9 a.m. We are 150 kilometers away from the eye of the storm. Ano po? Opo. And by that time, tibaad isakat ang signal number 4, ang Paros na mamatayan ta 118 to 184 kilometers per hour more or less. Opo. Rain is torrentials and mga 2 hours more or less na ma-experience ta man yan. So sangon yan tabi, sa estimate mo sana, more or less, pira na ang nakalaon naman kita yung Legazpi sa kuan, yung Albay sa lawas kan bagyo? Opo. Sa laog na kita nitong rain bands nitong bagyo. Although ang ulap no hindi pa ganoon kakapal para magpabagsak nung ulan. So mas mag-arani ito, mas mamatian tayong mga paguran. That's why mapuon ang pag-uran-uran possibly kung dahil magliwat tini dyan ang maagahon. Early morning na ano yan, na redial na kita ta patapos naman so konta utron ta na lang initabi ano. Hello Ma'am Alexis. Hello po. So that's why posibleng dyan na maagahon kung ma-maintain niya na ining heading niya, iyon na yan tabi mapuunan pag-deteriorate kan panahon digdi sa Legazpi man. Opo. Okay. Iyo man sa natabi, Ma'am Alexis, and kung ikaw ka pang gustong idagdag, madangog po kami. Go ahead po. Opo. Paalala lang din po ulit sa ating mga paraantabay, lalo na ang mga nasa under wind signals natin, no? Lalo na sa Catanduanes na mag-ingat po tayo sa mga hazards na dala nitong bagyo. At yun po, patuloy pa rin ang pag-antabay sa official weather updates ng Pag-asa para po sa mga possible na changes or what to expect dito sa ating bagyo. Salamat tabi, Ma'am Alexis, for being there. Mabuhay ka mo dyan. Ingat po ka mo dyan sa Pag-asa. Opo, ingat din po. Thank you so much. Joshua? Alright, Sir Pio, si Miss Alexis Ruy Vivar na Pag-asa Legazpi tabi Sir Pio. So yun yan, na latest kamugtakan ka na panahon si Typhoon Uwan. Kumusta ang tropa dyan? Anong may buhay na buhay ang tropa ano dyan sa Pag-asa? Buhay na buhay, Sir. Tulong nagpapatarabang tabang si Miss Alexis, si Sir na Ariel Samudyo, muna si Sir na Melvin Almohela. Si Sir Melvin. Haputa daw si Madam Alexis kung ma-jogging siya sa aga. Ma-jogging, pwede na Madam mag-jogging saga. Pwede na mag-jogging saga. Dahil pa na Sir Pio, marag pa. Sige tabi, Joshua. Yan tabi, Sir Pio, na dagdag niya itong istorya, live digdi sa Pag-asa Southern Luzon, kay Bansi Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Yan po ang very latest. Hali po sa Pag-asa kan Legazpi. Yan, so utron ta po.
Ang location kan Bagyo Gunyan sa latest bulletin number 6 is 380 kilometers east of Virac. Virac na ang ginibong reference point. Yan. Ang Bagyo pa o ang Pag-asa pigigibukaan so pinakaharane na land mass o lugar sa Pilipinas sa Bagyo. Iyon ang pigibong reference point sa bulletin. Tandaan nindo yan. Kaya man lain-lain baga. So pinakaran ni duman sa Bagyo. Iyon ang pigibong reference point kan Pag-asa. Pag minapaluwas nin bulletin. Now, Virac na po ang ginibong reference point. Sa bulletin number 6 Kasubago, 380 kilometers east of Virac, ang sa iyang coordinates duman sa mga nagpa-plotting 13.5 north, 127.5 east. Ang sustained winds niya is 155 kilometers per hour, minadoon 190 kilometro por hora. Nagkusog po siya kumpara kasubagong bulletin so na inot. Direksyon niya weste-norte-weste sa kaskas na 35 kilometro por hora. Nagkaskas man tabi. Sinyal numero 4, ang bilog na Catanduanes. Sinyal numero 3, bilog na Cam Norte, Cam Sur, bilog na Albay, and northing easting parte kan Sorsogon, including yung Sorsogon City. Ang sinyal numero 2, surrest kan Sorsogon, and rest kan Aukayaan Masbate. Now, we simplify further, tabi, so kadakulaan kan Bagyo is 1,600 kilometers more or less kadakulaan. Now, ang kabangakaan 800 yung radius. Now, kumo so yung distansya kan Virac, kan Bagyo is 380 kilometers east of Virac. Gustong sabihin, nasa laog na po tabi ang Virac, ang Catanduanes. As well as ining Legazpi man, naglaog na sa outer rain bands, nakalaog na tabi. Now, kung di magliwat tabi, ang direksyon na ini, buda ang speed, ang gilid kan eye wall. Okay, ang eye wall, sabi na nga, eye wall, bako nang gilid kan eye wall, kundi yung eye wall mismo, sa gilid kan eye wall na iyan, maagi yan sa may northeng easting parte kan Catanduanes. Higmoto, yan na Biga, mga ereyang iyan dyan, and kukuro kusoon sinda dyan mga 1 to 2 hours anytime between 7 a.m. to 9 a.m. makusog po yan na eye wall, ang paros dyan sa eye wall tabi po, and ang oran darakaan 200 millimeters kabaing na anin na oran na halos sarong bulan na ibububo sana sa laog nin 24 oras. Yan po, insofar as Catanduanes is concerned. Now, we simplify further. Legazpi naman is concerned. Ang sabi ni Madam Alexis, nasa laog naman po kita kang kunyan, kan Bagyo, and sa latest na kukompute nila dyan, mga 9 a.m. man sa aga, ang distansya ta away from the eye of the storm is 150 kilometers away. So laog na laog kita sa Bagyo kita sa aga. Mga alas 9 nin aga more or less. 2 hours man yato yan na ma-experiensyahan ang paros-paros kung di magliwat ining direksyon buda speed niya. And ang range kan paros ka iyan, kung muna sa signal number 4 kita sa aga, kung di magkusog, di magliwat, 118 to 184 kilometers per hour. Torrential rains man pareho kan uran na ma-experiensyahan kan mga taga Catanduanes. Tahur-harani man sa nabagatabi kita. Po? So yan, in a nutshell po, ang simplified na paliwanag kan bagyong mag-ingat tabi, pangadji, manarig ng permisa mal na Diyos, and dai masyadong makakampante. Tao yan magatabi, medyo kalmada kita, tabi, kalmada, kaya lang, yun ang yan, dyan magdeteriora na ang kabugtakan kan panahon. Po? Ang karahayan kay ni, the good tabi of the bad is medyo makaskas padingnal. Dahil masyadong mahahaloy. Kumbaga blitzkrieg,
bigla sa natabi. Yun, tabi no. Si Sir Rondo naghahapot na tawara pa kinamamati ang albay. So well, that's the explanation tabi ano. So oran pa ano ka ini kasubago sa pakipag-ulay niya to kay Ma'am Alexis ano, nakakonsentrar sa southwest portion kan Bagyo. So imagine nung tatabi ang sarong dakula ano donut iyo sa Bagyo, may luo sa tahaw. Ang southwest kaan sa baba na porsyon sa wala. Yan. Sa baba na porsyon sa wala. Yaon da duman nakakonsentrar so volume kan uran. So kung humiro na iyan, kung muna sa baba na porsyon, kung humiro na iyan, pag agi kan bagyo, so pag paharayo na, dispwes ta makukunyan, ma-experiensyahan itong so uran. Ano tabi? Yan. Pag uminitaas na tabi. Si Chief Tech Ramirnan sa tuyang kapartner ko niyan. Siyempre mantinido si Jerome Nico Martinez dyan sa IT. Sa newsroom, News Direct Mar. Kasabay si Ma'am Zia, Jen Matthew Balyaran, si Nicole Ann Gloriani, nagbormora nito riyan. Pati naman po si Jimos Barrios. Sa Luwas and Mega Force Patrol. Mga paraan tabay ta, check attendance lamang kung sisay pangyaon po dyan. Pa-check ng attendance lamang tabi. Medyo pabugso-bugso nan oran sa karamuran, sabi ni Kising. Kising, ingat po kamo dyan. Anong signal po tayo? Wish ko po sa Diyos na lumi sa atin ang bagyong uwan. Tabi, yan. 1711. Siguro po nadamog danindo so paliwanag kan pag-asa. Ano tabi? Kundi dito naririparo baga as time goes deeper, tabi ano, dahil na naggaliliwat min masyado ang projection kan pag-asa. Ano, tayo na yan. So, haranina eh. So, talagang katanduanes. Bagaman, biglang magbaba yan, biglang magtaas dahil sa kadakulaan, sakob na permian ng mga lugares kan Bicol. Ano po, magdidiferensya na lang, suay, su tahaw kung saan matama. Tayo baga ng pig-reference kan pag-asa, yung ay. Pero dahil kita maghuna na suay, iyo sana su Bagyo. Suay, bago maabot sa ay, may lawas bagan Bagyo. Dakulaon, 1,600 kilometers more or less na diameter. Ang radius is 800 kilometers more or less. So that's it, tabi. Ano po? Musta tabi, Mama Mila, kinatawan Mila, you still there? Listening pa tabi, So naghapot ka subago tabi ano ang location kan storm center alas 10 ka subago is 380 kilometers east of Virac. Yan, 380 kilometers east of Virac. 13.5 north, 127.7 east. Yan po tabi no, 127.7 east. Yan dahil naghiruan tabi 127 or 127.5 araw kayan tabi between the trains tabi ano po. Yan, maray na banggit tabi kay Sir Kunyan, yung barkada ta, si Sir Adan Eva Jr. Si Sir Adan Eva Jr., good evening po, mauron or na po digdi sa Tabako. Yan, si Sir Adan. Kundi ako nasala, ito yung ko natin, yung Secretary to di Sanggunian ba, Sir Adan Eva Jr. O Junior o garing. Yan tabi good evening tabi sa Indo dyan. And yung kampalan
bago kita magpaaram, masunod na si VP Henry, ang DCGB po tabi is yung PBN Broadcasting Network Incorporated, nasa pagmundo man ngunyan because yung sa muyang founding chair si Sir George Bayona. So nag-estabilisar kan DCGB na maaram na po kaso bagong early afternoon, bago mag late afternoon na maaram na. And siya ang pioneer sa pag-estabilisar nin radyo digdi po sa Kabikulan. Tabi. And saro sa mga vision niya is ining DCGB maging protector tagapag-ataman kan kaligtasan kan tao. Saro yan sa mga visions na instalar ni Sir George Bayona kung natata pinagmukna ang DCGB. Kaya uni po kami ngunyan, every time na may calamity, to the best of our ability, we are broadcasting. Kasabay na itong very crucial sa satuyang pang-idadan baga yung pandemic. Inatubang mi yan kan PBN kan DCGB pandemic. First time na nag-broadcast kami na pandemic sa nadain na mautro. Gabos kita ka ito, ignorante kung paano, pero management kan DCGB and kami po individually and collectively ginibo ang kabos na medyos na mataawang kamo, maprotehiran kamo. Saro sa mga ni Sir George, protehiran, as in take good care of our listeners. Itong pandemic, ginibo mi ang kabos na medyos maski bago ito sa to. Kung paano ang pag-broadcast, ibang klaseng kalamidad dito pandemic. Kung ano dapat na sunod na protocol sa pag-broadcast. Taan kalabang kay ito, day nahihiling. Ining bagyo, igwa na kitang pang-detectan bagyo ito, pandemic, day ta nahihiling kung sisay ang may virus o kung ano, sabi baga virus, yan. Inatubang mi po yan. Kaya saro yan sa mga parang ining broadcast ming ining yan is tribute. Atang mi ini kay Sir George bilang pag-fulfill kan sa iyang vision na protehiran ang tao through broadcast media. Saro sa mga kanya ini kumbaga vision para sa DCGB. And siyempre, for God and for humanity. Si Sir Renz Luna, nag-antabay sinda dyan sa Operation Center, Kandaraga, maray na bang gitabi sa imo dyan sa grupo kay Sir Renz Luna. Bueno, sa pangaran po kang PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB AM 97.1 OKFM, yung WGB FM naka-monitor pa, naka-simulcast pa ba sa Tabaco City? Salamat kan sa ido pagantabay sa pangaran man kan Pag-asa Legazpi ang mga nakaulay niya to dyan sa luwas. Mega Force Patrol, Technical Control, kasabay ko niya si Chief Tech Ramir. IT si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom si News Direct Mar. With Ma'am Shatleron, Jen Matthew Baliran, Nicole Gloriani, Jimos Barrios, Manibela Henry Mata. Siyempre, gabos sa 97.1 OKFM and sa 106.9 WGBFM. News Direct Mar. Salamat po and masunod tulos at sa muyang Vice President for Network Programming si Henry M. And then mabalik man po ako alas 4 nin maagahon, sundo alas 6 sa aga. Salamat and mahal na Diyos ang magbantay. Horacio Emperador